Te guai, zanhal ni a kong gen. I Zogam galkapte i sialgawh dih vai maw? I sialgawh dih vai pen ken ka genna mai kha khawngah a sum khak theih dih na, tu kha sum kidong dih mai kha khawngah khak theih dih na kong gen pen. Ya, makaite ZNB makai lamte ina a sat lai mah ina hih zo leng sem leng hoih zaw dih vaw ci Pu Lian aw, tu dan a gel tu leng hoih zaw va kei ci na, ken zong hoih sa pai ngei maw? Hoih sa pai ngei. Tuna zanhal ni a i kizaksak tuna a sum tanga bang pen 3000 kim bang lut to ta. A sayanate kituat nai lo maw? A sayana tuna tua zong pen i ngei a cite a sum a pe nai lo, a sayana kikum phot ina tuate pawl bang kituat nai lo ina i sum i zong naih mahmah ta maw? Hong naih mahmah ta. Hih ZNB lam pan tua khat vei a ka thugen bang ci dia ka mangngilh khat om ina ZNB makai lamte ina Pu Lian ei Malaysia lamate le Oman lamate kipawl lam zong na gen kei a hong ci ina tua ka gen dih mangngilh kha ina Oman lama omte ta leu cin Malaysia omte ta thei nai lo na um ua le na om ua le Oman le Malaysia kipawl hi a ngei maw? Tua ci khat zong hong zasak pai ngei. Tua teng pan hih i Zo, i lungdam, ka lungdam mahmah khat ah Zoland supporter lamte ina 50, 100 ko zong khen ung ei ci ina tua bel lungdam peuhmah ngei maw? Zeta le supporter dangte lungdam kei zong kei ka lungdam peuhmah ei maw? Amau Zomi khat ka hihna uh tawh na hoih sem. I minam galkap khat hihna ko zong hong loppih nuam ung ei ci ina 50, 100 tawh hong loppih nung ei ci ina tua kammal hong gen bekbek zong ka lungdam peuhmah ei maw? Tua teng pan hih Malaysia sum kidong pen hih vai dangte hi bel hi kei ina i pawlpi pen Oman le Malaysia bek hi ina hih Malaysia om Siahlam venga omte ina Siahlam venga sum a kikhonte pen hih Malaysia bang ci dia ZNB makaite la theih nei lo maw, na theih na nei lo ina hong theih pen kei bek hong theih ina zani sun Pu Lian ko 1000 Siahlam a omte 1000 hong khak nung ei ci ina aw tawh lai khawng tawh hong khak ina tua pen suna ken en man lo na sem kei cianga ka en man lo cianga USA om mah suh na ho mah suh tawh na kei un mah USA khak khin maw khak nai lo maw ci bel thei keng ina a khak khita le USA lamate tua 1000 pen hih Malaysia sum kidong ei ci ina nong leh khak kik deuh zong ut ung ei maw? Hong leh khak kik mai vo maw tua sum pen hih Malaysia hih tangvalte lop nadinga a kidong nia ci ina vai dang tawh kipawlna hi peuhmah lo ina hih Malaysia te le Oman lamate kipawlna makaite i vaihawmna ahih man ina tua sum pen USA lama vai danga kipawlna hi lo ei ciang hih pen ko Malaysia le Oman te kipawlna tawh i bang ci dia i Zogam galkapte sialgawh nadinga sum ka kidon uh hi ina tua pen nong khak kik theih nading un ah hong thum ing ei maw? Ci dan hi guai nawh zetzet ni ei, hia makai lamten zong a sat lai mah ina hih ni ei. I galkapte a gim a tol laitak mah ina tu dan a pawi bawlsak zo le a lawp mahmah ding. Mailam a zong tha mahmah ding. Ci ciang vaihawmna hoih mahmah hi maw? I ZNB makai lamte i vaihawmna hoih sa mahmah hi ngei ei. A zui ding mipite ina makaite i ngimna gelna bang ina i tantung sak zawh nading ina hong zawn ngei a sum a pai mahmah hong pia ding ten zong tu kha sung, tu kha sung hi lo ina tu kha sum a kikhak nuam, tu kha a kisial a kigawh nuam ci dan hi ina a manlang thei penpen hong vaihawm dih vo le maw? Hong vaihawm vo le guai.